Mae Gwlad yr Asyn yn ddrama amlheunog gan Wyn Mason, drama newydd. Mae'n stori gariad, mae'n stori antur, mae o yn alegori am Gymru a'r ein effaith ni ar y hinsawdd fel pobl, a mae o hefyd yn gig electro-folk hwyl iawn. Mae Gwenllian Higginson, actores gwych, yn chwarae holl gymeriadau y drama, a wedyn mae gen ti Bethan Rhiannon a Sam Humphries o band Calan yn gweithio ar y gerddoriaeth. So mae'r tri ohonyn nhw ar y llwyfan trwy gydol yr amser yn dod â naws gwahanol i'r bob gwahanol darnau ag agweddau o'r drama. Mae'n drama sydd felly yn neidio, dwi'n meddwl, trwy wahanol genres mewn ffordd reit ddifyr, ffordd sy'n cadw'r gynulleidfa ar blaen i seddi eisiau gwybod mwy am beth sy'n digwydd nesaf i'r Asyn yma Ari ac ar ei thaith personol hi i ddarganfod beth ydy gwir ystyr rhyddid iddi hi. Mae Gwlad yr Asyn a daith yn foment fawr. Mae'r drama cyntaf iaith Gymraeg yn cyd-gynhyrchiad Os Nad Nawr i ddod i lot o theatre. Mae'n awyr agored, a felly dwi'n gobeithio bydd bobl yn medru ymlacio rhywfaint yn ogystal â cael y pellter cymdeithasol. A cael noson, mae'n awr o sioe, mae'n ufflon o siwrna, da chi'n cael bob math o emosiwn. A felly dwi'n meddwl fydd hi'n noson hwyl iawn a gobeithio fydd y haul yn bendithio ni.